Haleluya. Amen. Emwati morena. Koro kituo to bi Yesu. Nyis daktari gima chandi. To hai maber ni Yesu kata podo kinyiso tento senge. Koro kati wuonde to senge. Haleluya. Amen. Haleluya. To kawanika tuwapuonjere weche makare ma Nyasaye. An nyinga Jason Onyango Otiende. An wuod Joseph Otiende. An janyaka. Ere jo moseng'eyo. Jo moseng'eyo nyaka. Yudi nyaka ibe foke. Ero kamano an wuod nyaka. Koro Nyasaye oketo mondo mwabika. Nyasaye oketo mondo mwabwa songa. Nyasaye oketo mondo mwabwa nyisre. Nyasaye oketo mar mondo mwabwa manyo wach. Madhi konya to ibe dhi timinade. Ka wan ka onge ng'ama ong'eyo wachni. Wachni en jipuonjre kati bena jatelo marom gi baba wakacha. Na wacho ni baba en ach. Mano mar piny. Jomaler haleluya. Embo manyo mana wach kaka an bena manyo. Haleluya. Wach no endo kata nying mar ach no ok bi tere kamoro. An be hulo nyinga ni an wuod ach no ok bi tere kamoro. To mak mana kaka sewuok oko ni. An ba luma yore. Nyeni an gi wuoda ka. Nyicha chunge kayo ni kuchonia. Embe ng'ango ngo manyi. Jomaler haleluya. Nikech wach ma Nyasaye ni amanye tembo time nade. Koro omany yo makare manyalo tere mondo mi odhi cham ngima mochwere manyaka chieng'. Emomiyo wamanyo wachno waduto. Koro ka wan ka to waduto wan nyithi Nyasaye. Wan gi chandruoge duto. Kaka in gi chandruok no, an bende antie kod chandruok. Seche moko ka wi bari, tan wi akbara, ani akaya. Haleluya. Tuabiro ir daktari. Mar mondo mi obi thiedhwa. En Yesu gweth polo kod piny. Mano lore piny. Oneno ka piny oting'ore malich ahinya. Oneno ka chandruok gi midhiero omako piny. Haleluya. Okadwa dhi matek, kadwa dhi mos. Eka koro nitiere okang' mang' wachopo. Somane ngeche adek. Nikech wadwaro wachak mos gi puonj maber. Seche moko kaka nyasi biro ir Yesu wiyo wil go. Haleluya. Seche moko kaka iwuotho kaka nyasi nyisi ni mondo mi wuothi wiyo wil go. Seche moko kaka nyocho nyisi ni mondo mi koseluongi to nitiere kaka iwuotho mondo mi iyud gik midwaro wiyo wil go. Haleluya. Idwa ni rwakri maber igo pas to wach onge kuomi. Idwa ni rwak law iket blue to wach makare onge kuomi. Haleluya. Owacho nade? Iko wacho. Iko no wuoyo kodwa duto. Weche majiwo ji mondo luor. Mano ka wantiere nyim wa Nyasaye kama to kara nitiere gimoro madwa ni mondo mi oywe jiwa. Kati bed ng'ama ng'ongo, kati bed ng'at madiere, kati bed ng'ama tin, kati bed ng'at maromo nade. To nitiere wach achiel modhi oriwowa ni kara wachni ojiwo wa duto mar mondo mi kodiochieng' ochopo to ahikre madhi chamo ngima mochwere manyaka chieng'. Haleluya. Haleluya. Ana Yesu Nyasaye. Mawacho. Wuoda. Wiki kwil gi weche ma apuonji. Yai kata kawuono. Jotelo kata kawuono. Nyithiwa kata kawuono. Wendwa kata kawuono. Osiepewa kata kawuono. Kik wil kod weche mag Nyasaye puonji. Haleluya. Amen. Kata nyocha ringi biro ir Yesu Kristo. Miromo kod tekruok ne kachiel kod wachne. Wi kik wil go. Ni sunga dhi donjo kuomi. Haleluya wa. Haleluya. Nuwa muma. Iko wacho. Olero. Wuoda. Yaye. Wiki kwil gi weche ma apuonji. Owacho. To pile. To pile. Bar gik ma nyisi mondo itim. Kik ikmed wach moro e nyim wach makare ma Nyasaye. Haleluya. Wach manyocha iyudo no mak milingo ti. Tilo godo wang'e moriere tir. Wek baro kando. Wek medo wach moro. Wek nyiso ni wach ka ochopo kuomi to in ng'ato. Haleluya wa. Ni wach ka odhi kama chielo nyaka wach no kal kuomi. Wach motimore kacha otimore nade. Haleluya wa. Mak wach no makare mondo mi rieri go. Kik ibar kando. To mak mana kimako wach ni mitwe ng'uti. To luor kachiel kod adiera ok bi lal piny. Owacho. Ni mar puonjna. Ni mar puonj. Biro miyo dhi nyime maber. Mak mana kwa rito weche makare ma Kendo Nyasaye. idaga ming'a. Mak mana kirito weche ma Nyasaye. Kik iwe luor kod Kik adiera. iwe luor kachiel kod adiera mondo mi olalni. To twegi e ng'uti. Mondo mi watwegi e ng'utwa. Kik gi e chunyi. Kik gi e chunyi. Ka itimo kamano. Ka itimo kamano jotelo. Eka Nyasaye nobed mamor Nyasaye kodi. dwa dhi bedo mamor kodi. Kendo in idhi nyime Joma ler maber. haleluya wa. Ing'eni uru madwa na wuo kodi. Nikech ka kurito wena ma nyithi kanisa gi maber. To kanisa odong' nono. Haleluya wa. I wish I knew. Dikoro an ka dikoro korom kama. Nikech wach ma Nyasaye en idhi kata ng'ato yani. En ok idhi kod sungo. En bende ok idhi kod ich wang'. Kata ka Nairobi ka yani mane mwawinjo mara muka. Joma ler haleluya. To gima wang'eyo kabisa ni weche makare ma Nyasaye kisechung' kod adiera. Yaya koni maber ni en muomo kata kidni akudho machalo na timo mtedhi adhi. Joma ler haleluya. Omiyo ka kubedo kod chir. Ka kubedo kod gen. Ka kubedo kod wach. Ka kubedo kod piny. Moa malo kuom wach makare ma Nyasachwa. To bedo uka idien ka yom. Mano Jason owacho. Haleluya. Asa wacho Jason okwacho ni en wuod ach. Jason owacho nikech waywago piny. Uwinjo ka tuo mar korona ka nyiso lore piny. Otungo piny ngima. Otungo nyaka jok man gi nyaka
orim na budget mar siling 200. Ng'ato seche moko yudo siling 50. Otimo godo budget no rome. Kendo winjo ko wacho ni kawunta chiemo wayie. Governors chamo pesa mang'eny mali. Kendo inyalo yudo ni wan governor marwa en Professor Nyang'nyongo. Onyalo akujo to biro chamo lunch ka. To maler haleluya. Oa Kisumu to biro chamo lunch Nairobi. Haleluya wa. Iparo ni pesa ma wago kucho nyaka ka transport kendera muna. To idwa paguri malich ma tipo makirado gi siling 50 odiechieng. Tidhi timo godo achiel ariyo. Tichamo inyiewo godo gigo. Midhi tedi maber micham. Mikoma ni kawuono temo nadwa. Ayien. Tiyieng gi mitimo ri nadwa. Gimirome. Wek geno gi ng'a. Haleluya. Omiyo ananyiso ni ya. Niko pull up yourself. You are power. You are ego. Wakredo weche tieni. Onyisi Musa, ni kama intien, en kama le. Kwa nyuacha oketieni wakredo. Jamala haleluya. Wat manya sai no kibere kod witeko ka chiel kod ng'eyo. Idhi tur nyenyenyenye. Era jo Musa na sai. Wan kucho wan e mirini. Don ti gik moko motiyo ti. Juri na neno yawo moro guri kucho. Idhi yudo ka gik moko ti kuome kama chalo se. To kopong kata kubiro kotimre kama tigeni sai kuto. Haleluya. Sati moro nadwa. Okuto kata nindo. To kapigro se kalo moduono tiyudo kochung'. Ka weche tek ng'wony ling. Wek dhi mapiyo dine ming'e. Hepne gino. Kose kalo mabege yamo dugi chung'. Titiuru tiju ma Nyasachwa. Haleluya. To kidhi ting'e konyo osiepna. Kati be na ng'at machalo nade. Ji dhi ringo te seche moko inyalo dong' gi chiegi nyithindi. To kisedong' kaachiel kod chiegi nyithindi ma yie be lamore. Ok lamre. Kata kori wuothi dhi nalam kama chielo kama onge. Inyenye chachok. Dugi Yesu. Paro mano na ayie. Wabende ji mwa Nyasaye. Eyo makare mar polo mare. Eyo makare mar chamo gi mochiel manyaka chieng'. Iwinjo ka mama otimo neno ka. Adier. Ok seche moko itimo kama to kadi nyochi ne e kanisa kata koro timo kama. Indi winja to king'eto. En manyita en kuno. Gala. Joma ne haleluya. To wach Yesu Kristo kende bichu. En modwa ni wachunge ka. En modwa ni wuothne ka. To adwa ni wachung wach ma Nyasaye gadiera. En wach ma Nyasaye ne kise chunge gadiera kata ng'ato tena report machala ni ng'a kama chunge gadiera. Ni wach ma Nyasaye to siko manyaka. Muma wacho. Iko wacho. Olero. Gen kuom Ruoth Nyasaye gi chunyi duto. Gen kuom Ruoth Nyasaye gi chunyi duto. To kik igen kuom rieko ni wuon. Wek gen kuom rieko ni wuon. Haleluya wa. Amen. Basa ingeni mirito Nairobi. Un gi lesi ma. To ka kumeno pamoja. Mungu ngado ruria. Ndio wako lao to kayeka. Haleluya. Malao. Laweno kono kikido. Jamala haleluya. Laweno kono kido mama na ng'atcha mano law. Jamala haleluya. Gimo ne buloki en paro dingado rieko. Ene maka usebetne tuwi to jogi. Dine chokina ni dikuru mako Nairobi belicha hii. To poro kudhi mumako ruka. To guru ben pin kaka wijo ka secretary wachacha. Kara urgija kono wiele. Mungu ber goro pin turiti kono ganagi. Ninge ng'ato ka ng'ato akuni maboyo. To ka ng'ato ringo biro mar mono miyo yure kama wacho wach ma Nyasachwa. To kamo biro mar mono miyo dhi yud konyruok. To ka yudo ka gimoro ber, bobet. Okobet. Ninge kama paro dhi yudo konyruok ne. Emo chako yudo konyawe. Haleluya. Jamala haleluya. Haleluya. Mondo kwa Nyasachwa mangima. Gimo mi Nyasaye wenudi chima kawuono. Momiyo utiere kod jika. Haleluya. Haleluya. Kena amora inya ka yude dum mar moka. Tano kina yude japoro machalo. Na wae jaduong Jakob. Abo. Kede achaka yude jaduong. Jaduong ni jaka. Jari ka. Oh. Sasa mano biro ngere ba. Echambe ano keringa. Otire Nyasaye. Kata ne kiketo chwe. Kawachiritie. Uru gade. Nikech wach ma Nyasaye ento kode. Wach ma Nyasaye nyalo kata kuom nyathi matindo ng'adore. Akwayu ne ya. Rituru ji mondo mi weche ma Nyasaye timo nade. Okay. Haleluya. Ingeni kawa na mission kujo. Seche moko akwalo buchi ka gibe tawinjo. To knyalo ngi ng'ato nano ma ok un. Koro rituru weche ma Nyasaye to japuonj winjo Nyasaye. Iwinjo wach. Ka kurito weche ma Nyasaye. To onge. Koro anakwayu japuonj nan Mr. Kungu. Rituru weche ma Nyasaye. Biblia inathibitisha ya kwamba sio kutaja jina la Mungu peke yake, lakini kufanya nini? Kutenda mwema. Haleluya. Jamani haleluya. Ni kutenda mwema peke yake ndio itatuweza kuridhi. Kuridhi nini? Haleluya. Amen. Jamani haleluya. Haleluya.
Gen kuom Ruoth Nyasaye gi chunyi duto. Owacho. To kik igel kuom riekoni iwuon. Muma wacho. Par Ruoth Nyasaye gik moko duto mitimo. Owacho. Eko biro nyisi yo makare monego iluw. Jamaler haleluya. Jamaler haleluya. Mana ka ok ihikori. Ka ok ihikori to wuoth mar kayiem no osea. 13 matin 12. Ato koro muma mogi mawe godo lai. Samuel mar 2 9. Jamaler haleluya. Mano kende somo gina mathematics taweyo. Usipna ko niero kamano. Ingeni inyathi maber kabisa. Ichungani. Manya pini en wuod jatelo. Jatelo sango kucho. Wuod jadungo. Ten nyathi maber serious. En okodeo. Be okiare gi weche machalo kamano. To mane kaka idwani mondo mi olamo wach mar Nyasaye. Bed gi chuny machalo kamano. Mondo jiw godo chunye. Nikech ka jaduong' ochung' ka wacho weche mag Nyasachwa, to umiyo jaduong' bedo kod teko. Haleluya. Nikech maisha makiny ok ing'eyo. Haleluya. Koro akwayi maber niya, bed kod chunyno. Mondo kon jaduong'. Mondo mi jaduong' omed bedo kod chir. Nikech kochung' kopuonjo weche mag Nyasachwa, to koko wang'e kama, to neno ka nyithinde bo mako weche makare mag Nyasaye. Ka nyithinde go kobedo kod chuki mag joma moko mopogore opogore. Haleluya. Beda pe. Bed kod chuny machalo kamano. Sipna imbe chunga. Madong ibroni. Jatelo ming'eyo. Ing'eyo maber. Akwayi nubed kod chuny. Kendo jiwru matek kuom weche mag Nyasaye. To wach mar Nyasaye en ochalo bungu. Seche moko idhi e bungu, seche moko ibare kuno. E chunje mbi magoyo ji mok ni kare. Koro imuomo gi mana gi chir. Koro akwayi jotelo mondo ubed kod chuny machalo kamano. Haleluya. Nyasaye mondo mi ogwe. Mawacho na ok yud. Sea 13. Matin 12. Matin 12. Owacho. Ndiko wacho niya. Ndiko wacho niya. Richo kod timbe mamono mag jo-Israel. Wacho. Ondike kitabu kendo kan maber. Nuwa muma kendo. Richo kod timbe mamono mag jo-Israel. Owacho. Ondike kitabu kendo kan maber. Chaki nuwa muma. Richo kod timbe mamono mag jo-Israel. Owacho. Ondike kitabu kendo kan maber. Osiepna nyisi maber ni wuotiende ni to kiai. In bende ka intiere ka. In bende kiai. To ng'at mong'eyo waduto en Nyasaye polo kod piny. Haleluya. Jamaler haleluya. Koro ng'e maber niya, in kitimo marach. To kar ondiki modhi mokan maber. Ondiki mokan maber. Ka chiemo sanindo tirito odiochieng' mar bura. Onge kama idhi ponde. Onge kama idhi riambe. Jamaler haleluya. Muma wacho nang'o chaki? Jo-Israel nigi thuolo. Chak muma. Richo kod timbe mamono mag jo-Israel. Richoni. Jotelo, richou. Wuotiende, richoni. Jamaler haleluya. Muma wacho niya. Richo kod timbe mamono. Kaachiel kod timbe mamono. Mag jo-Israel. Mag odiochieng'ni. Ondike kitabu. Osendiki maber. Kendo kan maber. Ere kuma inyalo dhi pande. Onge kama ipande to kan gi maber. Mak mana nang'o? To jo-Israel. Jo-Israel. Nigi thuolo mar chako. Thuolo pod nitiere kawuono mar mondo mi wachak ngima manyien. To watimore nade? To ok ging'eyo. Ok ging'eyo. To gimemore ka nyathi ma idwaro nyuolo. Koro dhi e boma machielo. Haleluya. Amen. Pod wamemore wacho nyathi midwa nyuolo to kia kaka onego bed wuok. Kata odhi wuok gi lake en okia. En kata odhi wuok godige en okia. En kata odhi wuok gi ume en okia. Jomaler haleluya. Koro kik pimwa ka nyathi midwa nyuol to kia kaka onego bed ibet. Waduoguru mondo mi wapar wang'ayo manyocho miwa mondo mi waluw. Haleluya. Judy. Jalei. Mae ndiye nyako mana koro. Mane e ikalu. Kano biro to nobet e tie dhot kacha. To penja winjo ko penja nyathi moro ni. Naweza kupata nafasi kuingia. Ndio wale sinagogi. Tawi ya kwa nisu mwambie aingie. Tono hilo thuolo to nodonjo. Tono suko wiye. To kosedonjo kamano, to neno ka ji umo wiye. Suka mane en go nodhi oumo godo wiye. Jomaler haleluya. To donjo kanyo mubet kacha. To kane wamiye nafas, notimo neno gima notimore ne. Jomaler haleluya. Haleluya. To bang'e machielo kane waduogo e sabato to en bende obiro. Haleluya. Oduogo bang' kane osedonjo Jumapil ni. Juma mane luwe en bende obiro. Ka opo to kono kwe nafas. Nochung' notimo neno. Jomaler haleluya. E kuma ne gitiye mano riembgi en achiel kuom jogo mano luongi manodok. Joma moko to nokoluongi. Jomaler haleluya. Omiyo nyaka chieng'no naweyo kod pako duong' mar Nyasaye. Ok ang'e ni biro osedok chien. Japuonj osedok chien. En ka. Amor ahinya ka duka mar mondo mi ayud. Koro an anyisi maber kacha. Userege. Usirudi nyuma. Kik idog chien nikech weche mag piny. Kik idog chien nikech weche mag ji. Jogo ne gime Nyasaye chwe kako timinano. Kako chwe. To koro wach mimako ma winjo wacho ka dicha ni wiki kwil godo cha makgi mondo mi wiki kwil. In muom weche.
nikech Nyasaye osenyisi kendo Nyasaye oseriti mondo iweche kisemako gi in koro muam nikech ibedo kod chir kaachiel kod tim makare e nyim Nyasachwa. Haleluya. Oganda mamoko osetho kendo oganda mamoko osedhi kata jok ma nyocha winj godo kae onge. Anyalo paro Jacqueline onge ka, anyalo paro Jamadas onge ka, anyalo paro Jonge onge ka, anyalo paro Godi onge ka, anyalo paro laktar ma Gidhuraija onge ka, anyalo paro ng'anene nyien mane aka Godi kilong ni nitie nyien moro ka Kilion onge ka, jogo ere tutu wabiro yudo joma ler. Haleluya. To gimi nyalo chulo gima bero timo nadwa onge, be gimi nyalo chulo Nyasaye onge, mak mana ero kamano yie mondo mi mak Nyasaye kaka imake no mondo mi Nyasaye chokal kodi teme gi weche mag piny. Haleluya. Koro wadwa dhi weche mag Nyasaye ere kama intie kata ka wan ka ineno kibedo nang'o japuonj ibedo nang'o e chokruok. Ere kaka in e odi, ere kaka in e weche mag Nyasachwa, ere kaka iseritori, be ineno ka nitiere weche mikalo, ere gima ichulo Nyasaye nikech Nyasachwa ema omiyo wakalo wechegi. Haleluya wa. Haleluya wa. Haleluya. Ane lweti matin awinya. Eko Nyasaye omiya ng'eyo Yesu na. Eko Yesu omiya ng'eyo nyalo. Eko Nyasaye omiya ng'eyo Yesu. Eko Yesu omiya ng'eyo nyalo. Eko Nyasaye omiya ng'eyo Yesu. Eko Nyasaye omiya ng'eyo Yesu. Eko Nyasaye omiya ng'eyo nyalo. Iwo tikodale no nyamulo Yesu konyakalo tene. Iwo tikodale no nyamulo Yesu konyakalo tene. Iwo tikodale no nyahera Yesu konyakalo tene. Maune no koro yangi kame ngeo ngeko. Maune no koro
Hallelujah. Mwawacho nango. Ndiko wacho. Ndiko wacho. Omiyo Daudi nooro joote Lodeba. Owacho. Mondo oome. Jopuonj nitie. Kamano. Les nitie. Meshibothe. Jodongo nitie. Wuod Jonathan. Mine nitie. Ma wuod Saulo. Munyaloro. Nokel Mondo kel jok man gi rem. Mogoye Okel jok man gi tuoche. Mogoye chonge. Hallelujah. Hallelujah. Okelna dhie ketho wach. Wach biro chien. Nyiri ane kaka in dhie chokruogi. Ere kaka ibiro. To ere kaka inano mondo mi idogi. Yesu to donjo chokruok. Yesu mor ahinya. Kodwaro ng'ano moseyie. Mar mondo mi oreso dhie chokruogni. Nyasache mondo mi ogwe. Amen.